Talofa lava o tala fou mai le siufofoga o le laumua i Wellington mo lenei taeao, aso 22 o Aperila 2025. I tala tomua, ua tuumalo le taitai o le Ekalesia Katoliko i le lalolagi, lana afioga Pope Faranisisi, i le 88 o tausaga o lona soifua. Na tatalogo i malumalu Katoliko uma i Roma ina ua maea tuuina mai le faasilasilaga faalauaitele mai le Vatikano i le po anapō. Sa taofia Pope Faranisisi i le falemai mo vaiaso e 5 i le gasegase tumau o le māmā, ma sa aveesea se vaega o le isi ona māmā a o talavou. Sa tuuina mai le faasilasilaga aloaia e Katinale Kevin Farrell mai le Vatikano i le tuumalo ai o Pope Faranisisi i le Aso Gafua. O Hore Mario Bergoglio na filifilia e avea ma Pope i le aso 13 o Mati 2013 ma na tautaua i lona naunautaʻi i tagata matitiva o le lalolagi. Sa avea ma taitai o le Ekalesia i Argentina i le taimi o le vevesi o le atunuu ia Tesema i le 2001. Na ia aoaoina tagata o le Ekalesia ia ola e auala mai i le faataauaina o le talalelei i le faamaoni, lototele ma le alofa i so o se tagata, aemaise lava mo e e sili ona matitiva ma tuulafoaiina pei ona faaalia e Katinale Farrell. O le Afioga Pope Faranisisi, o le Pope muamua lea mai le ituaiga o le Sosaiete mo Iesū ma o le Pope muamua Latina Amerika mai le itulagi Saute. Na faaauuina o ia o se patele i le 1969. Mai le 1973 i le 1979, na avea ai o ia o se patele i le ituaiga o le Jesuit i Argentina. Na avea o ia ma ʻAkiepikopo o Buenos Aires i le 1998 ma na faaauuina e avea ma Katinale i le 2001, lea sa faaauuina ai e Pope Ioane Paulo le Lua. Sa momoli faamaisega a taitai o atunuu o le lalolagi e aofia ai ma le Palemia o Niu Sila Christopher Luxon i sana tusitusiga i luga o upega tafailagi i le po anapō, na ia faamatalaina ai Pope Faranisisi o se tagata loto maulalo, ma faamaise ai i tagata o le Ekalesia Katoliko i Niu Sila faapea le lalolagi atoa. Sa momoli foi faamaisega a le Sui Palemia Vaovasamanaia Winston Peters faapea le taitai o le Labour ia Chris Hipkins. Ua lata mai le vaitau e tetele ai le fulū ma ua fautuaina tagata uma ma tamaiti e i luga ane o le 16 masina ina ia faia tui puipui o le fulū. O tausaga taitasi e mataituina ai e le au atamamai le faasologa o le fulū, ma taumafai e vaai pe faapefea ona suia ia siama. Ua faafou tui puipui e maua ai le puipuiga tonu e faavae mai i valoaga a le au atamamai. O le vaitau o le fulū i Niu Sila e masani lava ona amata atu iā Me agai iā Oketopa, ma o le polokalame po o le faagasologa o tui puipui e amata iā Aperila i le aso muamua agai i le aso 31 o Tesema. O tui puipui o le fulū e lima o lo o maua i Niu Sila, e i ai le Influvac Tetra, Flucelvax Quad, Fluad Quad, Flu Quadri ma le Afluria Quad. O le Pharmac e nafa ma le faatulagaga o aiaiga ma taiala mo i latou e agavaa mo tui puipui faiafua o le fulū. O le tausaga nei, o le Influvac Tetra le tui o lo o faatupeina. O lo o maua isi tui e fā e lē faatupeina. O nisi tagata e mafai foi ona maua le avanoa e fai fua ai tui puipui auala atu i a latou fale faigaluega. O tagata uma 65 tausaga agai i luga e fai fua tui puipui, faapea tinā maitaga ma i latou e pōia gofie i faamai. O vailaau e lē faatupeina e totogi le 25 i le 65 tālā mo le faiga o tui puipui. Ua faaalia faanoanoaga a se alii e ona le falekofe lea na talepe e se taulealea e faaaoga ai se masini suapalapala ma lona faamoemoe e gaoia tupe mai le masini talatupe sa i totonu. A o le i oo i le vaeluaga o le po o le aso Faraile, aso 15 o Novema o le tausaga talu ai, na taufetuli ai le aufaigaluega a se tasi o pa lata ane i le falekofe i Martinborough ina ua latou molimauina le osofaiga e faaaoga ai se loli suapalapala. E talepe ai le Kitchener's Cafe ma taumafai e talepe le masini talatupe. I le 5 masina mulimuli ane, e le i faia lava ni moliaga ma o lo o faaauau pea sailiga a leoleo mo nisi faamatalaga. Na taua i le pule o le falekofe Bruce Sullivan i le Radio New Zealand e na te malamalama o le masini suapalapala sa faaaogaina i le osofaiga na gaoia mai se kamupani i totonu lava o le aai. Na iloa atu e i latou nai le pa le na faia lea gaioiga, ma o lo o i ai le talitonuga e iloa uma e le toatele o tagata o le nuu le na aveina le masini suapalapala peitai e le o lava faamaoniga e molia ai. Sa faaalia e molimau, sa ia ofuina se matapulepule ma fai totigilima. O lo o talosaga leoleo mo nisi faamatalaga ia i latou na molimauina lea osofaiga. E oo mai le afiafi ananafi ua oo atu i le 4 le aofaiga o tagata maliliu mai aso malōlō o le Eseta. Faaopoopo le isi tagata toatasi na maliu ananafi ina ua fetoai ni taavale se lua i Taranaki. Na faaalia e leoleo, o le afa o le 2 i le aoauli na logoina ai auaunaga mo faalavelave faafuasei i le faalavelave i luga o le State Highway 3. Na tulai mai i le auala o Wharekauri ma Maungamaio e toatasi le tagata na maliu ma e toalua na manunua tigaina. O le aso Faraile Paia po o le Good Friday na maliu ai le tagata muamua i se faalavelave tau taavale i Ruawai i Northland. O le faalavelave tau taavale lona lua lea na maliu ai le isi tagata i Hawke's Bay i le taeao o le Aso Toonai. Ua faasea se tasi o tamā mai Tauranga faasaga i le kamupani vaalele a le Air New Zealand talu ai le taugatā o a latou pasese mo malaga faalotoifale. Na ia faailoa le fiu e saili se pasese taugofie i le Air New Zealand e toe fo'i mai ai lona afafine i le University i Wellington, peitai, na ia taua e sili atu ona taugofie pe a pue le pasi mai Tauranga i Aukilani na upa lea i le malae vaalele ona malaga mai loa lea i Wellington e faaaoga ai le auaunaga a le kamupani vaalele a le Jetstar nai lo le totogi o le pasese i le Air New Zealand. Na tuliloa e le tamā pasese o le Aso Sa i le tele o vaiaso, ma e le i i ai se pau, na tele lava na sii i luga i le va o le 430 i le 735 tālā na o le faigamalaga e tasi mai i Tauranga i Wellingtone. Na ia faaalia i luga o le Leitio Niu Sila, e na o le 640 tālā le pasese e alu ai i LA. O lona uiga, ua taugofie atu le malaga i Amerika nai lo o le fealuai pe faimalaga i totonu lava o Niu Sila, ma ua tuuina atu lana faaseā i le Commerce Commission. I lipoti a le Leitio Niu Sila ua faaalia ai le siitia o le numera o tamaiti e vae tama mai i Niu Sila e sauāina pe fai ai foi sauaga matagā e matua na molia i ni solitulafono muamua e tusa ai ma faamaumauga a le Faamasinoga ma le Ofisa o le Soifua Manuia o Fanau. O se tamaitiiti e 12 tausaga le matua sa faafaigaluegaina i Niu Sila ma sa faaoolima i ai le na vaetamaina mai. ʻO ia foi sa molia i sauaga muamua. I se pepa o faamatalaga mai le Ofisa o Femalagaaiga Niu Sila, na latou faailoa manino, e le o sana matafaioi le faia o siaki a leoleo mo matua e fuafua e vaetama mai ni tamaiti pe a tuuina atu i ai ni visa e vaetama mai ai fanau iti po o adoption visas. Na taua e se tagata e i ai ona tomai faapitoa tau i mataupu mo fanau e vaetama mai, e faapea ua tele tausaga o maua lipoti i tamaiti ia e faapologa e matua ma aiga e vaetamaina mai. Tele foi tamaiti ua tuuina atu i le auaunaga a le olaga tamaliki ona o sauaga. Sa faasoa le Pule Sili mo le Puipuiga o Tamaiti Faava-o-Malo, Sharon Tichenor, i se seminā na ia faamatalaina ai mo se faataitaiga le mataupu lea e uiga i se tamaitiiti Samoa faaaoga ai le igoa o Sione e le o lona igoa moni. E faapea o lona tamā fai iā Joseph Aogamatamata na aveesea Sione mai le aoga ma faafaigaluegaina i le 12 o ona tausaga ae pepelo i tagata ua toe faafoi i lona atunuu. E leai se tasi na mafaufau e sueina Sione mo lea tausaga, ae sa faigaluega i tua o se pa e tusa ma le 6 futu le umi sa galue ai i le fanua. Sa ola Sione i se olaga fefe. Sa ola Sione i se olaga fefe. E le i lesitalaina lava foi o ia i se fomai, ae sa asiasi i falemai eseese ma e le i tasi se fomai na ia vaaia. I faamaumauga a le Faamasinoga na faaalia ai, sa molia matamata ona o lona sauāina o tamaiti, e aofia ai le tamaitiiti 12 tausaga, faatasi ai ma isi tama talavou matutua. Na falepuipui ʻo ia i le 2020 mo le 11 tausaga ona o solitulafono tau i fefaatauaiga ma le faapologaina o tamaiti e aofia ai tagata Samoa e toa-13 i Hawke's Bay ma o le toatolu na ia vaetamaina mai Samoa. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao.